da·o chona angni nokgipani saako. Ripengrang, ian gitoko thyroid ong·gipa, an·ching normal gitok gita dakja, dike bikbo bikbo dake dongaia pangnan, iangba na·songba. Jaksamgni IV on·e donachim, ge·sako okaha, aro ge·sa mechikoba da·sio bon·ahani oke donataha. Ino su·bu pipe-rangko teke donenga. Da·alde on·tisa gomia gita dakkalenga, bini sa. Da·alde bia on·tisa komiangkalaha. Ianoni da·al chinga ino hospital-o dongoba chinga mikjakan bina free ong·e sing·e on·na man·ja, nokchi da·al release ka·e inbani, re·angna gita amenga, nokchi sane nina namen doctor-ni prescription-rangko ra·e, samrangko ra·e inbani chinga doctor-ko direction gita samrangko see on·atchina inbani da·sio mijalo request ka·anga, bia da·al on·atna gita amenga. Demarang sakanti sina donate dakgipa, dakchakgipa, bi·chakgipa sakantiko mitela, sakantiko. Uamang Nokgipani ka·sachi angni nokgipa on·tisa da·alde komiangkalaha. Namkalanga, noba nakprede ong·kuja, nini sagipa name namekuja, uamang sakanti bi·chakgipa, dakchakgipa, bengska, pamong reverend, chingna ka·sagipa sakantiko, gisik ka·tongchi mitela, sakantina bang·bee. Video-ni clips-ko na·simang phone screen-o nikna gita man·aha. Ian Tanial Thangchi K Marakni nogipa adigitan sa bilsuenba hospital-rango donaniko na·simang batanggimin sal ba somairangni gisepo angni na·simangna share ka·ataniko na·simang niksoenba ia Tanial Thangchi K Marakna na·simang bang·bea tangka paisarangko on·enba dakchakataha. Jerangan tangka paisarangko dakchakatpana man·pajachim ua manderangba dal·begipa kamkon dakaha. Jeko agangenchim ong·ode Nokgipa Isolo be·enba uarang gisik ra·ataniko dakaha. Ia indake dakachi ia Tanial Thangchi K Marakni nogipa da·o adigitan an·seng kal·aniko man·engaha ine Tanial Thangchi K Marakni aganako na·simangba nikangna gita man·aha. Ia indake A·chikska jatska ong·e na·simang dakchakrimanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital ong·e ia channel-ko nigenchim ong·ode na·simang namnikgenchim ong·ode subscribe ka·e donangna gita gualpanabeni na·simang sakantikon mol·molatenga. Da·alni video-de iasaan, chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitela.